Na so tek kam to di nɛks big tin. Protɛst. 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 Pipul dɛn de we de kɔl se pipul dɛn fɔ kɔmɔt na do ɛn protɛst abawt di adship na di kɔntri. A dɔn si fyu pipul, ivin na di dayaspora, we se dɛn de protɛst. A nɔ gɛt prɔblɛm wit dɛn protɛst. Lɛ mi stat fɔs. Dis na jɔs mi yon tek. Yeah? Ɛn pliz, a gɛt rayt to mi tek. Yusɛf gɛt rayt to yu yon. Bɔt na wetin dɛn de kɔl fɔ, na in a nɔ ɔndastand. Wetin a min bay dat? A si pipul dɛn ol plakad di ɔda de we de se, "Maada Bio must go. Maada Bio must go. Maada Bio must go." Lɛk, oke. Na di sem tin mek wi gɛt di Nyu Mɔni De lɛkɛ tide. Na di sem tin mek wi gɛt am de lɛkɛ tide. Way mek a de se so? Wetin wi nid naw na fɔ ɛnkɔrej pipul. Ivin udat nɔ mek ɔp in maynd yet if i want fɔ vot ɔ nɔt, fɔ kam awt in nɔmbas ɛn rɛjista. Bikɔs wetin du? Na yu fɔndamɛntal rayt. Udat yu gɛt fɔ vot fɔ, i lɛf to yu. If yu fil se Prɛsidɛnt Bio dɔn du wɛl, that's fine. If yu fil se Prɛsidɛnt Bio nɔ du wɛl yet, dɛn go spik ɔp na di balɔt bɔks. Bɔt fɔ kam naw, de kam ala se, "Maada Bio must go," go where? Ɔnda wat kɔndishɔn? Ɔnda uskayn kɔndishɔn? Sɔmtayms, na wi de mek, ivin wɛn wi de tray fɔ se, yu no wetin, let's have this. Yɛs, na wi human fundamental rights. I de de. Na wi right to peaceful gathering and all these things. Bɔt wɛnɛva dɛn de tray fɔ stɔp di protɛst, dɛn de distɔt am wit dɛn kayn wɔd ya. Bɔt lɛ a rid fɔs wetin di sikyɔriti sɛktɔ, nashɔnal sikyɔriti, wetin dɛn de se, yeah, abawt dis said dɛmɔnstreshɔn. Ɛn anɔda fɔni tin we, Papa Gɔd ɛp wi bo. Lɛ a rid dis fɔs, I will tell you another thing. Yeah? Dis na di 6th of August, we na tide, na in i kɔmɔt. The security sector has been closely following social media. Yɛs, social media. Yu dɔn si yu. Who are you, social media? Na Salon. Okay. Social media, audio, video, and text message we de incite the public fɔ demonstrate against the state. Okay. Yu si aw dɛn put am? Dɛn se pipul dɛn de incite fɔ demonstrate against the state. Na so di national security sector de tray fɔ tɛl wi. Okay. The security sector wish di pɔblik fɔ no se no grup ɔ grup ɔf pipul dɛn dɔn kam fɔ rikwɛst fɔ pamishɔn as required by law. as required by law. No group or person nɔ request. Dat na wetin dɛn de tɛl wi o. By law. Either by talk, verbally, mɔt-mɔt, or by pen and paper fɔ rayt am. No group, nobody nɔ request se dis demonstration ya. Dis demonstration ya. Na wetin wi want fɔ du am. That's why dɛn state se pipul dɛn de we de incite. Dɛn se incitement. Dɛn nɔ se pipul dɛn de we de kɔl fɔ demonstrate against the state. Oke. Dɛn, ya, dɛn se nobody nɔ rayt dɛn. Nobody nɔ go tɔk to dɛn frɔm di polis fɔ se dɛn go du dis demonstration. Dɛn se nobody nɔ kam forward as a leader or organizer of this particular event. Ya. Wit wetin apin to Femi Claudius Cole, wit wetin apin to Dennis Bright ɛn dɛn ɔda uman dɛn. Udat go kɔmɔt fɔ kam se na wi? Dɛn bin du da wan de specifically for future intended protest or demonstrations. So naw dɛn de aks se, udat na di lida? Kam no. Bikɔs di wɔd we dɛn dɔn yuz ɔlrɛdi se na incite dɛn de tray fɔ incite pipul dɛn fɔ demonstrate against the state. Na in dɛn dɔn yuz ɔlrɛdi. So, nɔmba wan fɔs, we yu si di lida kɔmɔt, dɛn de ol am kpakom. Se yu, na yu de incite. Bɔt dɛn de luk fɔ di lida. Sɔntɛm dɛn wan gi yu clearance. In this regard, di security sector go lɛk fɔ advise all citizens fɔ go about their normal business ɛn nɔ heed to the calls of wetin dɛn kɔl faceless demonstration. Ɛn se di demonstration nɔ gɛt fes. Dɛn de luk fɔ di pɔsin. If yu si wetin apin to Femi Claudius Cole de, yu go. Ɔlrɛdi, dɛn dɔn tɛl yu crime, incitement against the state. Your crime is here. Oke. Dɛn se nɔbɔdi nɔ tek pepa to dɛn. Mek una go abawt una biznɛs dat de. The security sector is firmly in control and remain committed to the obligation fɔ secure ɔl sitizin dɛn. Firmly in control fɔ secure ɔl di sitizin dɛn ɛn wi prɔpati dɛn. So wet o, dis ɔl dɛn kin tɔk bɔt secure life and property. Wi kin ebul bigin su dɛn? Wi kin ebul bigin su dɛn? Bɔt wet. Lɛ wi de go. Bikɔs na we kam to dɛn tin ya, na in dɛn de se secure life and property. And we ensure all necessary action fɔ mek di kɔntri stable and mek ɛvribɔdi go without fear and favour. A bin wan rid dis to yu fɔs. Dr. Sylvia Olayinka Blyden, i du a 59 minutes, almost 1 hour audio. 59 minutes audio we i tɔk bɔt dis demonstration. We yu lisin to wetin i se, yu go no se wi kɔnstityushɔn, i gɛt prɔblɛm na Salon. All this is born out of this wan gren kɔnstityushɔn. But why are we still using 1965 Public Order Act, bo? No, seriously though. Way wi stil de yuz am? We i kam to tin dɛn we fɔ stifle wi rayt dɛn as citizens, dɛn kam wit dis Public Order Act. Frɔm usay? 1965, 1964. Why? Ivin do wi gɛt di 1991 we dɛn se dɔn riples. Bɔt dɛn go ɔlwez de kot am fɔ wi. We yu lisin to wetin Dr. Sylvia Blyden tɔk, mi, Triple A, ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Bɔt a fil se insɛf, i tɔk tin dɛn we mi, a nɔ gri wit. I rid di pat ɔf di Constitution, Section 12, bikɔs dɛn de tɔk bɔt Section 17, Section 12, we se if yu go tinap, bikɔs i bin de go at Ady Macaulay, we Ady Macaulay se, dɛn se procession, bɔt if di pɔsin go tinap ɛn wetin sɛf. If di pɔsin go tinap, if i nɔ biev riotously, if i nɔ biev, bikɔs ɔl wetin in bin de strɛs ɔn bay audio, if yu go, yu mek rudeness. Wɛl, wat if yu nɔ mek rudeness? Wat if mi ɛn mi famili tink se it is so much I cannot handle? A wan du a picket line. Wetin wi kɔnstityushɔn se towards that? Is still forbidden? A wan tek mi, mi wɛf, mi pikin dɛn. Sɔmtin de we wi de go tru so much. I forbidden? Jɔs dɛn dez ya, Statistics Salon enumerators dɛn na Bo, dɛn go na di ɔfis, dɛn ol placard. Did they ask for permission to do that? Were they arrested? Yu go se, "O, wɛl, dɛn nɔ du am, dɛn du am peacefully." So if Dr. Sylvia Blyden, yu de tɔk bɔt riotous conduct, yu biev, yu kɔs, yu du dis, yu fɛt, yu du dat, yu go go 6 months jel. Oke, wat if yu nɔ du ɔl da wan de? Wat if yu nɔ du am? Yu go stil go di jel? Yu go stil go am? So dis wan we dɛn se protest, procession, bikɔs dat wetin Ady Macaulay, I'm not here to wetin sɛf, I'm just asking questions. A jɔs de aks kwɛstyɔn. So wi kɔnstityushɔn, i nɔ mek no provision fɔ se as a family man, sɔntin de mɔna mi. A nɔ ebul gɛt a picket line. A kam certain area, a go tinap de, ol placard. Lɛ mi placard speak for me. We ACC tek dɛn ticha dɛn fɔ go ol placard na Cotton Tree, dɛn bin tek permission? Ɔ no, na state institution. Dɛn wan dɛn de nɔ miks. Dɛn kin du am aw dɛn want fɔ du am. Na di citizen dɛn, na dɛn nid fɔ go tek permission. Ɛn? Constitution na in na wi prɔblɛm. Dis constitution. Dɛn ɔl de bɛnifit frɔm am. Ɔl di politician. Dɛn ɔl we kɔmɔt, dɛn ɔl sidɔm naw. A don't know fɔ di wan we gɛt fɔ kam. Ɛn? Nɔ fɔ mek pipul dɛn voice be heard. I dɔn rich to a point naw we, no? And why does it have to be like right now? Pipul dɛn de go ɛn tɔk, "O, na APC. O, na APC." There is a letter going around. A nɔ no if yu dɔn si am. Di sem tɛm dɛn de kɔl fɔ dis demonstration, sɔm pipul dɛn dɔn rayt lɛta. Yɛs, dɛn rayt lɛta. Dis go bi di fɔs prɔpa sidɔm of the current commissioner. Ɛn? Di fɔs prɔpa sidɔm to di current commissioner. Ɔf wetin? Bikɔs pipul dɛn, way yu de se pipul dɛn? Bikɔs yu gɛt satin pipul dɛn we dɔn rayt lɛta se dɛn want fɔ kɔmɔt na do fɔ tɛl President Bio tɛnki fɔ ɔl wetin i dɔn de du. Naw, di security sector dɔn tɛl wi se di wan dɛn we de kɔl fɔ dis so-called demonstration nɔ rayt to dɛn, nɔ tek permission to dɛn, bɔt di lɔ se yu gɛt fɔ rayt to dɛn. That's the law. That's the law. No mata wetin yu want fɔ du, fala di lɔ. Fala am. Ɛn? Ɛn di men tin na ya na bɔt peaceful demonstration. Peaceful demonstration. Dɛn wan ya want kɔmɔt. A nɔ no, bɔt dɛn nɔ tɛl wi natin bɔt dat. Dɛn nɔ tɛl wi natin. Di security sector nɔ tɛl wi natin fɔ se, o, pipul dɛn de we aks se dɛn want fɔ kɔmɔt fɔ tɛl President Bio tɛnki fɔ di gud wok ɔl we i dɔn du. Ɛn dɛnsɛf chuz di sem de we dɛn wan ya want kɔmɔt. So dat i kam pan wetin? Pan political biznɛs. We wi want pwɛl sɔntin na Salon, na pɔlitiks naw de drɛg kam insay de. Pɔlitiks. Bikɔs if fyu pipul dɛn, ya, kɔmɔt, dɛn go se, bɔt luk di crowd, i nɔ bɛtɛ sɛf. Na tu, tri pɔsin. It doesn't matter if i gɛt fɔ bi 10,000. If na wan gren pɔsin kɔmɔt, ɛn? As long as you take permission and your permission was granted. Dɛn se na so di constitution se. Wi dɔn go back and forth pan dis tin te frɔm Talmadalko, frɔm trade trade te to tide, wi stil de pan am. Wi stil de pan am. Wi gɛt rayt fɔ gathering. Bɔt insay 1965, we na bin wan pati o, na wi stil de kot se wi gɛt democracy. Na 1965, we na wan pati stet, na wi de kot pan wi democracy naw. Wi stil nɔ gri fɔ kil am. Bikɔs ɛni gɔvmɛnt we kam de bɛnifit frɔm am fɔ kwis di pipul dɛn. Ɛni gɔvmɛnt. Yu yɛri politician dɛn de tɔk bɔt dis? Ivin do pipul dɛn de klem se, o, na APC, this and that. Bɔt yu yɛri di wan dɛn we de bifo, dɛn de tɔk bɔt am? Ɛn? We de klem se, oke, yu de klem se na APC. Yu yɛri APC tɔk? Yu yɛri APC parliamentarian dɛn kam na do se nɔ, wi want demonstrate? Yu yɛri dɛn? You know why? They won't. Dɛn nɔ go se fig. Bikɔs tumara tumara, dɛnsɛf gɛt fɔ kam sidɔm. Ɛn dɛn nɔ go alaw pɔsin kot am pan dɛn. If na dɛn de biɛn dis naw, mi a nɔ sabi. Are things harder in Sierra Leone? Yes, it is. It is. Very, very hard. Na ya na Salone. Na ya we pɔlitishan dɛn de du di tin dɛn we dɛn fil se rayt fɔ dɛn. It's sad se ivin wɛn i kam to di sivil sosayti dɛn, a big deal a pas. Wi we no, wi no. Bɔku ɔda tin dɛn apin. Bɔku apin. Bɔt na ya wi de. Na ya wi de. Na ya wi want fɔ de? Nɔ. Nɔ. Nɔto ya wi want fɔ de, bɔt na ya wi de rayt naw. Mos Dee se, i se di prɔblɛm we wi gɛt na bikɔs di wan dɛn we dɔn tot dis dɛmɔnstreshɔn biznɛs na di advocates fɔ wan Samura Kamara. Ɛn a mek da wan dɛn de dɔn kɔmɔt se dɛn de go prez di prɛsidɛnt. Ɛn wi na di sem pipul dɛn we de sɔfa, lɛk di we wi de sɔfa so. Da wan dɛn de kɔmɔt se dɛn wan go dɛmɔnstret se tin ad na di kɔntri. Da wan dɛn de kɔmɔt se dɛnsɛf wan go dɛmɔnstret se di prɛsidɛnt de du wɛl, fɔ tɛl am tɛnki. Sierra Leone, we are not ready yet. We are not ready. Follow procedures. Bɔt egen, dɛn dɔn du da wan de fɔ Femi Clothes School dɛn. Fɔ no, bikɔs dɛn no se i gɛt fɔ de kam. Ɛn dɛn nɔ want dat. Bɔt if yu se yu kɔl we yu de kɔl is genuine, follow the procedure. Rayt lɛta. Rayt lɛta. Rayt am. Na so di lɔ se. Na in stil dɛn de yuz. Way? A nɔ sabi. Bɔt na in dɛn de yuz. Insay di lɔ sɛf, wetin i se? Yu no wetin? Lɛ a ɛp yu wit dis lɔ. Tru tru. Dis lɔ we dɛn kin de yuz, lɛ a ɛp yu wit am kwik. Yɛ? Lɛ a rid di lɔ fɔ yu. Sɛkshɔn 17, pan di procession, di lɔ, wetin i se? Any person who intends to take part or take part in organizing or holding any procession shall firstly notify the Commissioner of Police. Bɔt dia fambul dɛm, wi gɛt Commissioner of Police? Nɔto Inspector General of Police wi gɛt? Stil lɛta dis dɛn stil de yuz pan wi o. Na di lɔ a de rid fɔ yu so directly. Na a de rid fɔ yu so. Yɛ? Oke. The Commissioner of Police in writing of his intention to do so. Dat na wetin? Fɔ di procession, di demonstration. And any person who fails to give such notification as aforesaid, lɛk we dɛn dɔn tɔk am, shall be guilty of an offence. Shall be guilty of an offence. Oke? Sɛkshɔn 17(1). Sɛkshɔn 17(2) se, the Commissioner of Police, a nɔ no, bikɔs na Inspector General wi gɛt. Bɔt dɛn dɔn se na Inspector General. Bɔt una chenj am nɔ. Lɛ una no se dis sɛf sɛf i nɔ fɔ wok. The Commissioner of Police, by order in writing addressed to such person given notice, disallow, di kɔmishɔna insɛf go rayt to di pɔsin in reply, disallow the holding of any procession or impose such condition. I go se nɔ, i nɔ de gri, ɔ i go gi dɛn kɔndishɔn we dɛn go ebul fɔ du dɛn prosɛshɔn, where in his opinion, the interest of defence, public order, public safety or public morality so require. Judge Kamara de aks, i se, bɔt wet o, udat dɛn dɔn ɛva gi pamishɔn? Udat dɛn dɔn ɛva gi pamishɔn? Trade o, naw o, udat dɛn dɔn gi? I se di kɔnstityushɔn ɔlwez i go bi selective bay wetin di pati we de na di ɔfis. Di kɔt na in sɔpoz fɔ bi a mediator between the government and the citizen. Bɔt usay di kɔt de say usay in yay de, yu nɔ de si sɛf wetin de apin rayt naw. Oke. Lɛ a gi yu kwik, ya? Bikɔs wi dɔn te na ya. Nɔmba 3. 17(3). Ɛni pɔsin we tek pat in ɛni prosɛshɔn we di kɔmishɔna se nɔ fɔ apin, ɔ fel fɔ kɔmplay wit ɛni ɔf di kɔndishɔn we di kɔmishɔna gi, shall be guilty of an offence. Wetin sɛkshɔn 4 se? Ɛni pɔsin we dɛn fɛn gilti ɔf dis ɔfɛns go be liable of conviction to a fine not exceeding wetin? 200 leones. I gɛt lɔk naw wi dɔn gɛt nyu mɔni. Bikɔs if mebi naw dɛn go se di nyu mɔni 200 leones. Bɔt luk o, di fayn na 200 leones. 200 leones. I nɔ tu te to chenj mi mɔni. Ɔ i go go na jel for not exceeding 6 months or both. I go pe di mɔni, dɛn maksimɔm 6 mɔnt jel. Di sɛkshɔn we wi tɔk so, i nɔ go aplay to circumcision, burying, marriage, scout or girls guide, ɔ skul prosɛshɔn dɛn. I nɔ go aplay to am. So na de o, na dis lɔya na in dɛn de kot fɔ wi. Na di lɔ dis. A jɔs se mek a rid am fɔ yu kwik. Yu we nɔ sabi am wan de, mek yu gɛt an ɔndastandin fɔ am. Ya? Oke. Lɛ wi bring in Alpha. Lɛ wi yɛri wetin na in yon sɔmri fɔ di wik. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you very much, Triple. The summary of the week is so long and it's so plenty that, you know, bɔt lɛ a jɔs gi mi yon tek very fast. Di fɔs wan we a want fɔ tɔk ɔn, Triple, na with regards di dɔktɔ dɛn strayk, di we we i ɛnd. Yu no, wi want fɔ, yu no, aprez di gɔvmɛnt, tɛl dɛn tɛnki fɔ dɛn rispɔns. Bɔt egen, di tɛm we dɛn wet te udat dɔn day, dɔn day. That was absolutely not true. Dɛn dɔn sho that much responsibility. Bikɔs if dɛn bin no se dɛn gɛt fɔ rich to dis pɔynt, way dɛn wet se di dɔktɔ dɛn strayk bifo dɛn ebul fɔ go to dis pɔynt? Dat na wan tin we a want fɔ mek klia. Bikɔs we yu lisin di ripɔt we Umaru gi, ɔf kɔs, pipul dɛn de ɛksprɛs dɛn dissatisfaction ɛn pipul dɛn rili, rili fil am, yu no, fɔ dɛn kayn strayk akshɔn dɛn de. Yu si, ɛn dɛn gi 21 days notice. Aw dɛn se dɔn te di 21 days ɛkspaya, dɛn tɛm we di dɔktɔ dɛn bigin fɔ strayk, dɛn na da tɛm de dɛn want fɔ tek akshɔn. Dɛn wi go gɛt di so-called supporter dɛn we de se, "O, dis prɛsidɛnt na tɔk ɛn du ɛn dis tin dɛn de." Yu no, if na prɛsidɛnt we rispɔnsibul, dɛn kayn nyuz dɛn de, di fɔs de we yu de gɛt am, yu de kɔl di minista stret ɔp se, "Wetin a de yɛri so, it should not happen at all. Wetin na di kɔnsan ɔf di dɔktɔ dɛn?" Dɛn at least wi fɔ dɔn gɛt a kwik, kwik solution other than dɛn pipul dɛn de, di wan dɛn we day, day. Di nɛks pɔynt we a want fɔ tɔk ɔnda dan de, Triple A, na wit di mobile medical buses dɛn we di gɔvmɛnt gɛt. A tink na fo. Yɛ, ɛn dɛn fo dɛn de, akɔdin to di wan we de bifo, i se ich wan go de trit at least or at maximum 500 pipul per day. A want fɔ re-echo dis bak bikɔs a tɔk am di las tɛm na di sho. Duya, 500 pipul dɛn, i tu bɔku. Ivin bildin we na ɔspitul, we na kɔnstrɔkshɔn, constructed building, i adli fɔ lɛ wan dɔkta si 50 patients at a go ɔ fɔ de. I adli, ɔda dan yu se 500. So a tink dɛn gɛt fɔ revisit da wan, da say de, so dat da bɔs de go las lɔng ɛn at least wi go ebul fɔ, lɛk, ɔlso gɔvmɛnt go ebul fɔ replicate dɛn bɔs dɛn de, nɔto onli da fo de. Rimɛmba egen, a bin tɔk se na di program, di wan we dɛn gi Fritɔŋ, fɔ mi, Fritɔŋ, Western Area, Rural, wetin dɛn kɔl, fɔ mi, a nɔ tink se wi nid am bikɔs wi gɛt medical facilities dɛn ɛn accessible to many compared dan di wan dɛn we de na di provincial areas dɛn. So a bin mek da wan de ɔlso. Dis wan nɔto summary, na talking points, pipul we na di transfer of mɔni fɔ di prɛsidɛnt, yu no, in visit we i du na London. Yu no, wɛn yu luk at di mɔni, yu go aks pipul if Sierra Leone gɛt dɛn kayn mɔni dɛn de. So a quickly recall bak we sɔmbɔdi bin aks wi na di sho, usay Salone de pul dɛn mɔni dɛn de, we wi tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt. A tink if di pɔsin de go bak, yu no, mi na wan pɔsin we mi mɛmri vɛri strɔng. If di pɔsin kin go bak, a tink wan rɛfrɛns we wi mek, wi tɛl am se gɔvmɛnt gɛt mɔni. Dis na a klia pikchɔ fɔ lɛ di pɔsin no se yɛs, gɔvmɛnt gɛt mɔni. Bikɔs if onli fɔ a visit dɛn de pul dɛn kayn mɔni dɛn de waya am ɔ transfa am to, yu no, to London. Lɛ a put am da we de. My goodness. Da kayn mɔni de dɔn du fɔ bil wan standard ɔspitul. I dɔn du fɔ du sɔntin we go bɛnifit di neshɔn, yu no, years to come. Bɔt si, it's only for president visit. Can you imagine that? Only. Yɛ? A go dɔŋ we yu de gi di analysis. Di sɛktri, di financial sɛktri, Sir Jusu, de rispɔnd. Interestingly, in response gives a clear picture se yɛs, dɛn transfa da mɔni de. Bɔt because there was no evidence or no picture, no denial se dɛn nɔ transfa da kayn mɔni dɛn de. Bɔt di big kwɛstyɔn we dɛn se fɔ bil bilateral relationship, yu no, a ɔndalayn da wɔd in mi jɔtin dɛn we a de tek, Triple A. Bilateral relationship wit udat? London? Like, seriously? Who colonized Sierra Leone? Was it not Britain? So, which bilateral relationship wi want fɔ go yuz dɛn kayn mɔni dɛn de fɔ egen? Wi nɔ yuz am fɔ divɛlɔp di kɔntri. Wi nɔ yuz am fɔ bil ɔspitul dɛn. Wi nɔ yuz am fɔ impruv ticha salari. Wi nɔ yuz am fɔ impruv di dɔktɔ dɛn kɔndishɔn dɛn, di ikwipmɛnt dɛn we dɛn nid. Instead, wi yuz dɛn kayn biliɔn dɛn de, biliɔn liɔns, fɔ ensure se gɔvmɛnt, prɛsidɛnt jɔs pe bilateral, fɔ go bil bilateral relationship. Na mek a ɔndalayn na mi jɔtin we a de mek. A se, with who? For what? Wit dɛn kayn mɔni dɛn de, wetin na di ɛvidɛns we wi de si se na dis na di base ɔ di rizɔlt we dɛn kayn mɔni dɛn de de kɔmɔt na wi kɔntri we wi go gɛt as a nation? Dɛn di ɔda pɔynt we, yu no, we a jɔs smayl we a de rayt am. Wi go gɛt di gɔvna jisnɔ, i go kam tɛl wi se pipul de hɔd di mɔni. Egen, Triple A, you see, I don't know if we politicians are honest to wi neshɔn. Dis sem gɔvna go tɔk se pipul dɛn de chenj mɔni, dɛn de ɔd, dɛn de dis, dɛn de dat. Bɔt si aw mɛni tawzin pɔn dɔn kɔmɔt insay wi yon kɔntri. Wi nɔ gɛt ɛnitin we wi de du as a nation fɔ mek wi ɛkspɔt, lɛ wi ɛkspɔt, lɛ wi gɛt fɔrin mɔni we go ebul fɔ ɛp di ret ɔf dɔla fɔ lɛ i kam dɔŋ. Instead, wi dɔn de bay mɔ. Honestly, dis gɔvmɛnt, I don't know, a nɔ want fɔ se dɛn nɔ siriɔs o, bɔt a nɔ tink se dɛn rili, rili ɔnɛst to di pipul ɔf Sierra Leone. Wi de kɔmplen se mɔni nɔ de, tin tranga, bɔt si di kayn mɔni we dɛn dɔn pul na di gɔvmɛnt kɔfa. And when you look at the Africanist Press in publications dɛm, di gay de gi yu reference numbers to tell you he has, you know, i gɛt ɛvidɛns to in ripɔt dɛn we i de gi. Bɔt rili, rili, i sad. Triple A, i rili sad. Mi ɔda pɔynt we a want fɔ tɔk ɔn bifo a dɔn, Triple A, na wit di protɛst, bikɔs lɛk a se, there are a lot of things we kam ɔp insay dis wik. So if wi so de sɔmarayz ɔl, wi nɔ go dɔn jisnɔ. Na wit di protɛst, yɛ? Yu rimɛmba mi tɔk na dis sem program se i go bi difikɔlt fɔ lɛ Sierra Leone ɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt independence in discharging our duties dɛm. Na Sierra Leone de. Yu luk at di kɔnstityushɔn we dɛn de kot, that's a whole old, old constitution. We don't have any commissioner anymore. We have IGs. Egen, wɛn yu luk at, dɛn se 200 leones, nɔto dis 200 leones we dɛn jɔs chenj of recent to Triple A. Mɔs tɛl yu se, naw yu no se na bin lɔng tɛm dez. Way dɛn nɔ dɔn transfɔm dis Public Order Act ya? Egen, di 1991 Constitution se ɛnitin we gɛt kɔntɛnshɔn ɔ gɛt kɔntɛnshɔn wit di lɔ, di kɔnstityushɔn na in de stand. Di kɔnstityushɔn se wi gɛt rayt fɔ asosiet. So a nɔ no usay dis Public Order Act de kam ova-tek di kɔnstityushɔn we gi wi freedom of association. Yɛ. So, bɔt egen, lɛk yu aks di kwɛstyɔn, wetin wi de protɛst fɔ? Udat de ɔganayz di protɛst? But the politics is in everything. Lɔ go bak to wetin dis gay frɔm PMDC, nɔ, frɔm KKY in kamp, we dɛn intavyu, we tɔk bɔt Alpha Khan. Wetin i se? I se dis gɔvmɛnt dɔn politicize everything, and that's what we are seeing. Ɔdinari protɛst fɔ lɛ pipul ɛksprɛs dɛn filin, lɛ pipul ɛksprɛs dɛn dissatisfaction. Si aw dɛn dɔn politicize am. Si aw ɔda grup dɔn kɔmɔt se, wɛl, wisɛf de kam aprishiet di prɛsidɛnt. Udat yu tink se di polis, let's assume these two people, these two group of people, dɛn gi di polis lɛta se wi want fɔ protɛst. Udat do yu tink as Sierra Leone di polis go gi? I dɛfinitli gɛt fɔ gi di wan dɛn we de sɔpɔt ɔ protɛst ɔ we de kam fɔ sɔpɔt di prɛsidɛnt. Dɛfinitli na in dɛn go gi. Na da grup de dɛn go gi. No mata wetin yu du, bikɔs lɛk we a kin tɛl yu, wi polis institution i politicized. Di judiciary i politicized. There is nothing yu de du na Sierra Leone we yu nɔ de si pɔlitiks insay. So fɔ mi, lɛk we yu ɛnd fɔ, we yu de ɛnd yu sɔmari, if wi nɔ pul pɔlitiks, we a kin ɔlwez de se, if wi nɔ pul pɔlitiks pan divɛlɔpmɛnt, Sierra Leone is not ready to move forward. Wi go kɔntinyu fɔ de pan dis government in, government out. Wi parliamentarian, they will never say anything about this law. You know why? Bikɔs dɛn no se ivin wɛn dis gɔvmɛnt kɔmɔt, ɔda gɔvmɛnt kam, wans dɛn de na palimɛnt, dɛn de ɛnjɔy da fridɔm de. Dɛn go blɔk ɔda pipul dɛn nɔ fɔ protɛst. Dɛn go protɛkt dis patikyula rul ya. Dɛn go protɛkt am sote no mata wetin wi tɔk. Ɛksɛpt wi chenj da kɔnstityushɔn de, maybe we will get results at the end of the day. A tink na dat na mi yon tek, Triple A. Thank you very seriously. Lɛ a nɔ tek on the line too long. Thank you very much, Alpha. Lɛk awa tu frɛn, lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Us Frɛn. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yu sɔmari. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks a lot to all of you viewers and listeners dɛm for support in one way or the other. Regarding the week, a biliv se mi wan jɔs luk am from the point of development of the economic area of wi kɔntri. In other words, da divɛlɔpmɛnt we gɛt fɔ kam, we de fokɔs on fiscal policy, aw pipul dɛn soshal kɔndishɔn de divɛlɔp in each area, lɛ wi yon kɔntri go bifo. But it's a broad area bikɔs insay de wi kin gɛt we dɛn de ɔlwez tɛl wi se microeconomics and the micro, dat fɔ tray bil dɛn ɔp ɛn tray fɔ se dɛn divɛlɔp biznɛs. Bɔt dɛn tin ya, wɛn yu de luk at development in that area of economic planning, development, especially the economics itself we involv, yu gɛt fɔ no se di branch dɛn we de insay ikɔnɔmiks, ɔl dɛn gɛt fɔ luk. Bɔt nɔto di fiskal, na di wan we gɔvmɛnt in yon biznɛs de du, aw dɛn de ɔganayz dɛn yon mɔni, ɛn dɛn based on the economic value of the money, ɛn dɛn yu de luk at di pipul dɛn yon soshal kɔndishɔn, bikɔs da wan de na in de gɛt di impakt fɔ put divɛlɔpmɛnt na ich kɔntri. Bɔt wɛn yu dɔn luk at ɔl dɛn eria ya, yu fokɔs most tɛm pan health, education, the working conditions and the market conditions. Bikɔs dɛn eria ya, dɛn kin ɔlwez bust ɔp ɔl eria dɛn naw. Once the health is good, yu tɔk bɔt pipul dɛn de du wɛl. Yu tɔk bɔt di ɛdyukeshɔn, yu gɛt pipul dɛn we gɛt fɔ human resource. Ɛn dɛn yu tɔk bɔt di working conditions, di wan dɛn naw we dɔn bigin de wok frɔm we dɛn kɔmɔt di ɛdyukeshɔn, and then how the market system, because those are the daily things we de tɔk ɔf. Yu gɛt di macro naw, di smɔl, di big wan, dɛn di smɔl enterprise. Bɔt wɛn yu de luk at da eria de, yu si se na dat afɛkt wan. Lɛ wi tek di ɛgzampul ɔf di dɔktɔ dɛn. Dɔktɔ dɛn go se, yɛs, sɔntɛm na mɔni nɔ de ɔ mɔni de. But in the end, wi no se na economic issue, whether dɛn mismanage or whether dɛn nɔ wan gi dɛn, ɔ dɛn de yuz di fɔnd sɔmwɛ we nɔ go du fɔ dis. Bɔt wi de presume se from based on economic growth ɛn ɛni kɔntri, i aw i de dil wit di woka dɛn, wi de tɔk ɔf di woka dɛn ya. So yu tɔk ɔf da kɔndishɔn we i gɛt fɔ impruv. So if yu nɔ si se yu satisfy, yu mɔs either no se na tu rizin, whether yu nɔ gɛt di economic value ɔf yu mɔni, fɔ se di mɔni, a gɛt di value ɔf am. Frɔm da value we a gɛt, wetin a min, na value we de, we na value asset. Value asset ɛn na value wan we na revenue. Ɛn di value revenue, dat i wɔt sɔntin, sɔntin we value, yu no, dat value, added value to sɔntin. So wans wi gɛt da value bank de, dɛn yu de si se wi ebul fɔ pe woka dɛn, yu si se wi ebul fɔ pe ticha dɛn, yu si se wi ebul fɔ mek ɔspitul dɛn divɛlɔp. But it's not a one go. It's not a one area we yu divɛlɔp. Fɔ dat, we yu de du divɛlɔpmɛnt plan, we yu de kam insay, se di economic side of pipul, yu de luk into dat eria de. Bikɔs wans yu du dat naw, bikɔs da maketin, yu go tɔk bɔt eria dɛn we na roads, yu go tɔk bɔt ilɛktrisiti, yu go tɔk bɔt ɔl di kayn sayd. Bɔt we yu fokɔs pan ɛnitin de, ɛn dɛn sɔm ɔf dɛm, yu no se di eria dɛn we a de invɛst, na eria dɛn we sɔpoz fɔ bi, we na tam ɔ na continuous ɔ na seasonal. So yu put dɛn into category. Di wan dɛn we sizin kam, if na reni sizin, dɔn no se na di tɛm we dɛn de plant rɛs, a go invɛst de. Bɔt coming back now to the doctors, yu si se di kɔndishɔn we dɛn put de, na sɔntin we it's like open-ended money versus ring fencing. Yu si, da eria de, na in da wan de, di mɔni we dɛn de tɔk bɔt, na di ɛnd i opin. I vɛri fragile. Dɛn kin jɔs se, wɛl, yu kwɛstyɔn am, se dɛn na tin we rial ɔ na tactics. Ɔ dɛn go bak to di ɔda tactics, se, wɛl, wi de gi una in the form of a voucher seal, so dat wi nɔ go de gi una di mɔni. Dɛn tumara wi kam si se di wan we wi fɔ gi una sɛf na nɔmal salari, so wi nɔ go kam ebul gi una on time. Because presently, apart from even the strike, the salaries were not paid on time. Ivin do dɛn kin pe, bɔt na sɔntɛm na 1 wik afta. So, bɔt da pɔynt dɛn de, yu si se aw wetin dɛn de afɛkt. We dɛn dɔktɔ ya nɔ ebul gɛt dɛn kɔndishɔn de, yu dɔn put se na open-ended money, yu de tray fɔ kɔnvat to ring fencing. Di ring fencing, na in se i de put in ples fɔ dɛn yu mɔni we i de riples in the form of da incentive we dɛn bin gi wit da risk allowance in the form of a salary. So di ring fencing na sɔntin we de tɔk se, bikɔs dis na pan di pemɛnt, salari kin de in difrɛn fɔm, bɔt dis na di pemɛnt dat natin nɔ gɛt fɔ tɔch am. Natin, na protected wan. I gɛt fɔ de constantly, na dɛn yu yon, nɔbɔdi nɔ de tɔch. So yu kam out to di economic development, yu shɔ se yu gɛt am continuous, we yu go gi am di tam ring fencing. What about tumara yu nɔ kam sɔksid pan da ring fencing? Di pipul dɛn revisit da pɔynt de, se yu bin se ring fencing, ɔ dis na in yu bin se na yu stetmɛnt akɔdin to wetin yu se. Dɛn lɔya dɛn kam insay. So fɔ ɔl those things, a nɔ min se lɔya dɛn go kam insay da we, bɔt yu tɔk bɔt activists, yu tɔk bɔt CSOs, bikɔs most ɔf dɛm na solicitors dɛn we de du dɛn wok de. So dɛn pɔynt de, yu de si se di ring fencing, na in dɛn se dɛn yuz di tam se dɛn go gi, so dat dɛn go ɛnkɔrej dɛm. Di wan we na di petroleum was di wan we na di ishu naw, we dɛn se, wɛl, yu gɛt fɔ gi mi di kash instead of the voucher, bikɔs dat go bi egen nɔto garanti tin. Wi go go tumara, dɛn se petrol nɔ de, ɔ di man we de sɛl di petrol, bikɔs ɔf sɔntin, i nɔ wan wet fɔ lɛ gɔvmɛnt go pe am leta afta months and months, bikɔs those debts kin kam, i go bigin se, wɛl, petrol nɔ de, all those things. So those are the things dɛnsɛf go want fɔ lɛ. But being that dɛn dɔn kam to di kɔnklushɔn fɔ di alleviation, dat fɔ lɛ dɛn go ridyus di pen of suffering for illness, dat go luk gud. But during dis pat ya, yu mɛnshɔn bɔt sɔmbɔdi we bin gɛt ishu, we na delivery ishu. Bɔt a nɔ no frɔm wetin Umar Fofana bi, if na tu insidɛnt we a go gɛt fɔ kɔnfam bak. Bɔt di wan we mi no, there is actually sɔmbɔdi we na a nɔs bak we de wok na di ɔda ɔpozit ɔspitul, we na in fambul. I actually bin gɛt stillbirth. Ɛn we yu gɛt stillbirth, sɔdinli we dɛn nɔ atɛnd to yu, yusɛf kin ɛkspoz to poisonous toxic tin dɛn we de mek, because the baby is already dead. So insɛf, i nɔ bin ebul fɔ deliver on time. Dɛn se both of them lost their life. So, bɔt a nɔ no if na afta in di uman dɔn faynali kɔmɔt de, dis pɔsin day, bikɔs di pɔsin we in pɔsin day na nɔs we nɔto lay, bikɔs i tɛl mi se wi gɛt bearing. We a aks am, na in tɛl mi bɔt dis. So a nɔ no if na tu difrɛn incident, bɔt ɔl a de se naw is lɛ dɛn go tray avɔyd dɛn tin ya in the near future. Dɛn tray luk to aw dɛn go divɛlɔp di economics. Aw dɛn go divɛlɔp dis economics? Now there's an example of this issue of the rare coffee bean we dɛn dɔn si, we wi mɛnshɔn, we na dat stenophylla. Dis stenophylla coffee gɛt a big price in the market. About a kilogram go kɔst about 293 fɔ kilogram. We yu kalkyulet am into tons naw, yu go fɛn ɔt se na big amount of money. So naw, na di tayp ɔf brand egen we gud fɔ climate ɛn lɛk di ples wam, lɛk aw di tok ɔf global, i de go. Bɔt naw dɛn dɔn go diskɔva afta fɔ lɔng tɛm na da ples. Wetin a de si naw, pipul dɛn de kam frɔm awtsayd, we de kam tray fɔ ɛp wi yon based agriculture organization dɛn de fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ ɛp dɛn fɔ makit am. But there has been almost 2 years now we dis tin dɔn de bikɔm discovered. Discovered by an agroecologist we na University of Greenwich na London. In na di gay, na Jerome Hager wit wan ɔda Aaron Davis we dɛn de de na Salon. Bɔt dɛn diskɔva dis, tɛl dɛn se i de na di higher hills of Kamboi Hills. Bɔt di pɔynt we a de tray fɔ se ya is, these are the areas we yu de tɔk ɔf development and economics. Naw yu de tɔk ɔf biznɛs. Yu tɔk ɔf we a want fɔ invɛst. A want fɔ du macro biznɛs. A want fɔ tɔn tɔn. If a nɔ ebul gɛt pipul dɛn we na pipul dɛn we go du dis biznɛs, se lɛk di ɔda ledi we na sɔntin Tarawali we bin de du dis frɔm early 2014. Na in de du a hand roasting of the other type of brand of coffee, we na, I think, the Arabica or Robusta or something. Bɔt dɛn pɔynt de ya, dɛn bin de du am. Bɔt naw wan dɔn kam we if dɛn mek am into good research work, i go ebul fɔ gro faster and economically resistant to ɔl wi climate change we de apin so sɛf, dɛn dɛn go gɛt biznɛs mɔni out of am. That is an area where the still economy has not been spun. Those are unspun areas. Dɛn nɔ chɛk am, pul wetin wi gɛt fɔ gɛt ɛn put am into use. So those are areas, and nɔto dat nɔmɔ, there are many more things. Naw, wi lɛf dat say egen. Luk at di ɔda wan we na di recent wan naw we yu gɛt UNESCO dɔn go de bak. UNESCO dɔn go de, dɛn de kam tɛl wi naw se dɛn want fɔ mek wi yon kɔntri fɔ lɛ i go bikɔm a World Heritage Site. Ɛn we dɛn de tɔk bɔt World Heritage Site, na sayt we dɛn de divɛlɔp fɔ lɛ tourist dɛn kam de, ɛn dɛn go de na di map ɔ ɛni say we yu log in is quicker fɔ lɛ dɛn go si da sayt de se na yanda wi go go, ɔ wi go go du biznɛs de, ɔ wan go du sɔntin de, bikɔs na heritage site. Ɔ lɛk ya, dɛn se na heritage site fɔ myuzik. Jɔs lɛk Birmingham, na bikɔs ɔf dɛn bin dɔn nɔminet dɛn fɔ bi a heritage town. Na fɔ dat dɛn kɛr go di so-called, na Birmingham, na UK, dɛn kɛr go di Commonwealth. So wetin apin? Biznɛs flo na da ples de. So a jɔs de gi an ɛgzampul aw dɛn go ebul tap tin dɛn for development of the economy of the country, dɛn go ebul se na dɛn pat de wi de tɔn tɔn. Instead of sometimes wi go tek lon, dɛn dɛn lon dɛn de wi kam, ɛn dɛn wi kam put dɛn pan sɔntin we i bi se di ifɛkt ɔf am, i nɔ go kam wok, ɔ wi put am to direct use to pipul dɛn fɔ riples dɛn yon living conditions. So yu gɛt fɔ luk at aw yu de pul dis tin, bikɔs yu tɔk ɔf di justice system, na pat ɔf economics development. Yu tɔk bɔt di health, wellness, di education. Yu tɔk bɔt fairness in the competition of pipul we de kɔmpit. Se the competition of fairness, the area now of competition of fairness. Look at the example again. A go bring am insay ɔf di ticha dɛn, di studɛnt dɛn we gɛt lon ɛn di studɛnt grant dɛn we dɛn de ɔfa. Naw on Thursday, a si we dɛn gi dɛn yon press release, di Ministry of Education, ɛn na dɛn du di presentation. Bɔt dɛn highlight tu tin ya. Dɛn tray fɔ tɔk bɔt di kɔndishɔn ɔf wetin dɛn de put biɛn di grant dɛn fɔ di education, and then the student loan scheme we dɛn want fɔ rol awt dis ia. So dɛn put am into two categories. Se, oke, naw di grant na sɔntin we de go to dis patikyula tin, ɛn dɛn di lon, i de bi dis, bɔt di kɔndishɔn dɛn we de biɛn am, and looking at pipul dɛn at the other side we de bikɔm affected, bikɔs di competition, yu no, yu aks, is it fair? Yes, you might say it's fair because out of 10,000 or so, out of 7,000, 10,000 or let's say dɛn gɛt lɛk 1/3 of the ratio of pipul dɛn we apply na each area. So lɛ wi put dɛn dat ratio de, so dɛn gɛt 1/3, dɛn gi dɛn awards of this. Bɔt di pɔynt we a de tray fɔ bring ya, pipul dɛn de na Russia. Dɛn go de as a student, dɛn go dɛn gi scholarships. Dɛn dɛn wan fɔl insay dis category. Bɔt we dɛn tɛl wi of the expenditure, di expenditure fɔ da ia de we na 2021 ɛn 2022, na expenditure fɔ di ticket dɛn we na 402 students, na $727,060. So it means wan student, we yu chɛk am, i de kɔst about 2,000 US dollars fɔ lɛ dɛn gɛt fɔ gi am da ticket price de. Bɔt I mean, da wan na fɔ di stipend. Dɛn di ticket price na 2,000, i kɔst each of dɛm, we na 804,000 i kɔst dɛm in total. Bɔt naw wi de si studɛnt dɛn de demonstrate se dɛn nɔ gɛt. Sɔm ɔf dɛm we dɛn de gɛt di qualification, di ticket de te fɔ kam bak. So yu bigin de kwɛstyɔn am se, wɛl, yu dɔn gi dis budget, se na dis yu spɛn pan dis, ɛn yu dɔn sho di nɔmba ɔf studɛnt dɛm. That means you do your economics, you do your math. But why are these students demonstrating we na Russia ɛn dɛn bak, dɛn stɔp dɛm fɔ demonstrate bikɔs whatever dɛn du wit di security dɛm we dɛn de na di embassy, dɛn stɔp dɛm, lɛ dɛn nɔ go go de bikɔs dɛn go gɛt di permit frɔm di polis dɛm we de na Russia. Ɛn dɛn sho di permit se dat dis wi dɔn gɛt, dɛn nɔ alaw yu, bɔt we wi go te nia de, di polis dɛm we dɛn gɛt de, wɛda if na Russian police ɔ di few we dɛn de de, dɛn nɔ alaw dɛm fɔ lɛ dɛn voice out. But this is the point we a de se, na Thursday dɛn gi dis calculation. Di ɔda tin egen we i nɔ so fair, dat competitiveness. Dɛn se di mɔni we dɛn de gi, oke, dɛn de put am by priority. Di award dɛn de go to international award dɛm fɔs. Well, look at the international students, they're having issues. Dɛn di ɔda wan we na di loan, dɛn se, wɛl, di wan we na di postgraduate, na dɛm wi de gi. Bɔt yu gɛt fɔ bring NIN nɔmba ɛn yu gɛt fɔ pruv se yu de gɛt yu NASSIT contribution. Wetin dat min? Frɔm wetin mi si, dat min yu fɔ ebul sho se yu de wok, yu gɛt mɔni we yu dɔn contribute fɔ lɛ yu go du postgraduate. But when you talk of the economic now of those competing for it, yu go si di ratio se i go bi very, very limited. So yu go aks se na trick they are playing, se pipul nɔ go kam, bikɔs if pɔsin nɔ gɛt wok, jɔs lɛk yu de se, wɛl, yu gɛt fɔ gɛt experience fɔ gɛt wok, or in any way you can put that logic. People are not having work, dɛn se dɛn gɛt fɔ gɛt NASSIT fɔ qualify fɔ lɛ dɛn go gɛt da loan de. So a nɔ no aw da wan de, bikɔs da argument bin dɔn te na palimɛnt for quite a while, bɔt a nɔ no aw dɛn ɛnd am, dɛn jɔs push am, i go to committee stage, dɛn disayd. So this is what we are talking about, development and economic planning. Yu gɛt fɔ si wetin yu gɛt, na so yu de plan wetin yu de du. So that gradually as i de go, na so yu de divɛlɔp am. Ɛn yu de put am insay we sensitive, se a go multiply am kwik, a go put am de. So that da projɛkt de go bikɔm finished, tangible and resilient, ɛn yu go ebul fɔ go bifo, ɛn dɛn i go gɛt prɔfit. Look at the example of da uman we bin de tɔk bɔt da mɔni issue we de analyze am. A jɔs de imajin se dɛn kayn pipul lɛk, if i bin gɛt knowledge of governing, dɛn i put in sɛns pan di economics, i go ebul du biznɛs, bikɔs politics is business. Na in pipul dɛn gɛt fɔ tink na biznɛs, bikɔs we yu put it, not only na biznɛs by itself, bɔt na biznɛs yu gɛt fɔ invɛst fɔ gɛt economy fɔ kam insay. So yu manej am, dɛn na de yu go ebul se naw, na di prɔfit a de tek, a de mek fɔ du dis. Bikɔs ɛni biznɛsman, na in prɔfit i de tek fɔ du ɛnitin. So likewise, a country, in the layman's education way, yu go si na biznɛs gɔvmɛnt gɛt fɔ tray invɛst in a way we dɛn go ebul fɔ go bifo, especially fɔ chase globalization. Nɔto lɛk di fɔs tɛm we wi bin gɛt, bikɔs wi bin de prodyus up to amount of about how many grams? A tink wi bin gɛt in 1991, wi bin gɛt 25,000 tons of this cocoa, kɔfi. Bɔt nɔto dis tayp kɔfi, na di ɔda brand. So if wi kam gɛt dis ɔda brand, na gud wan, na di wa na in bin dɔn kɔz dis tin ya fɔ lɛ i go stɔp. And remember, the bush fallow system. Wetin na bush fallow we a de go? Da tɛm we dɛn bin de fɛs sɔm ɔf di bush dɛm, dɛn bin de pik bɔdi bak, bikɔs dɛn nɔ bin de interfere wit dɛm, dɛn bin gɛt nourishment. So dat occur. So who knows if dɛn kɔntinyu fɔ go into dis fɔrɛst we dɛn go mit a whole shrubs of these things, ɛn dɛn dɛn tray gɛt di sid, dɛn chenj di genetic code of aw dɛn tray fɔ rich aut, ɛn dɛn dɛn divɛlɔp am. Bɔt i ɔl kam dɔŋ to bikɔs di pipul dɛn de kray fɔ investment, dɛn de kray fɔ di laboratory, dɛn de kray fɔ ɔda tin dɛn. Wetin egen? Human resources, Njala de de. Njala bin de du ɔl dis kayn ɔf tin dɛn. Yu divɛlɔp dɛn. Bɔt wetin yu du? Yu tek agriculture, yu bring am insay di siti to Militimagai. Dɛn di ɔda tin dɛn we fɔ de na di siti, yu tek am, yu kɛr am go na Njala. Ɛn dɛn di wan dɛn we de Njala naw, yu nɔ de tray fɔ divɛlɔp dɛn so dat dɛn go ebul fɔ gɛt di pɔpɔs ɔf wetin dɛn gɛt fɔ du. Tray de, dɛn gɛt dis seaweed we na da brawn wan. Militimagai bigin de bost, dɛn gɛt bɔku mɔni we dɛn gi dɛn fɔ da projɛkt. Pum, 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 a nɔ yɛri if dɛn de du am egen. Wi aks di minista, i jɔs de tɔk, tɔk, tɔk bɔt difrɛn tin dɛn. So, bɔt ɔl dis tin dɛn, wi de si aw usay investment de de, ɛn tin dɛn we una gɛt, we nɔ go fɔ kɔst una mɔch, una yon natural unspun things, rather than una de gɛt far-fetched, ɔ wi de go mɛlt ayɛn, wi go kɔst wi ilɛktrisiti, wi go recycle stil, wi go du dis, ɔ pipul dɛn go kam put fam fɔ dis ɔ flawa. Yu luk at those quick things dɛn, frɔm de naw yu kam put di flour mill, frɔm de naw yu go put ɔda tin dɛn. Na so yu go de divert naw yu ikɔnɔmi. Bɔt a nɔ go want fɔ kip tu lɔng as tɛm de go. Bɔt ɔl a de tray fɔ si lɛ di gɔvmɛnt luk into di resources dɛn. Wi gɛt stil tin dɛn de we if dɛn ebul fɔ yuz dɛn, multiply, wi nɔ go ivin wɔri fɔ se wi de go impɔt, impɔt. Wi gɛt dɛn de. All they have to do is using the economics and the development ideas so dat wi go ebul fɔ go bifo. Ɛn a onli op se Gɔd go gi dɛn wisdom and understanding as tɛm de go ɔn, lɛ dɛn luk into dɛn tin dɛn ya, so dat dɛn go ebul fɔ push di kɔntri fɔ go bifo, so dat di pipul dɛn we de at di ɛnd, dɛn nɔ go jɔs de yuz dɛn fɔ tɔn arawnd. Udat de go demonstrate dis, dɛn push am so. Udat wan go du dis, dɛn push am so. But in the real life, people are allowed to express their feelings. Bɔt bikɔs ɔf, egen, di polis dɛn, dɛn dɔn gɛt di fia, di aydia se na so ɔltin gɛt fɔ bi, na di pipul dɛn go kɔz trɔbul. Wɛl, wi nɔ ivin want fɔ tray dɛn, lɛ wi gi dɛn a chans, lɛ wi si us stayl, usɛf go bigin de accommodate dis gradually, so dat da wan de go bi naw a we we bi se di mɛsej go de go to gɔvmɛnt, dɛnsɛf go de no. While rioting nɔ go de, rayt go de, bɔt pipul dɛn go no. Bɔt we wi dɔn kriet di fia, ɛn dɛnsɛf dɔn si dɛn de du dis, dɛn di fia, i bikɔm a challenging fear we dɛn di opposite, di pipul dɛn we na di sitizin dɛn, dɛn go de sɛn dɛn social media there. It's not like those years na 80, dis ɔl de uprise. So yu gɛt fɔ si da bawndri de, aw yu gɛt fɔ du am. If ɔl di tɛm yu jɔs de se nɔ mɔ, no, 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 yu nɔ want fɔ si da experiment. Lɛ a put lɔ dɛn we go adjɔst. Dɛn we di rial lɔ dɛn de, nɔto rial lɔ. Bikɔs wi dɔn tɔk am, nɔto bɔt di sem mɔni we yu go demonstrate dɛn ol yu, bɔt dɛn kin jɔs want fɔ seize pawa. So ɔl dis tin dɛn, na 6 mɔnt yu fɔ go, ɛn dɛn se yu gɛt fɔ pruv se yu kɔz sɔntin we na am ɔ sɔntin. Bɔt ɔl those things dɛn kam dɔŋ to aw lida dɛn go gɛt fɔ luk we yu de go bigin mek yu manifɛsto. Luk at tins fɔs. Yu luk, dɛn gɛt fɔ aks yu, wɛl, we yu se yu de pul dis mɔni, usay yu de pul am? Usay yu de pul am? Sho wi di rayt tin, not just from a virtual promise. And when you make a virtual promise of the economy with terms of development, i nɔ de ɛva wok. Na in dɛn de du, ivin na UK, a nɔ jɔs want fɔ kɔmpia, bɔt mi kin kɔmpia nɔmɔ scenarios of ideas. Di aydia we dɛn de du na UK na di sem tin. Di tu wan dɛn want fɔ tinap fɔ Boris na in yon ples. Di wan de tɔk se, wɛl, wi de kɔt taks, dɛn de aks dɛn stil, we yu de du, usay yu de pul di mɔni fɔ riples dis? Usay yu de pul di mɔni? Dɛn ɔl de jɔs de go rawnd di circles, dɛn de go so. Even though they are clever, they are bringing the ideas, but they're looking at challenges. So, bɔt these virtual ideas, na in dɛn gɛt fɔ de aks dɛn se, we yu se dis, yu gɛt di mɔni, usay yu dɔn si se di mɔni go kɔmɔt? Na dis kɔntri, na di wata, na di si, na di dis, ɛnisay we yu sho wi, ɛn dɛn gɛt fɔ garanti se na dis mɔni de kɔmɔt ya, ɛn na dis mɔni i go du. Na dis mɔni di gɔvmɛnt de spɛn ya, na dis mɔni i go du. Bɔt if dɛn stat to mek virtual things, na in de bring prɔblɛm we yu sitizin dɛn go bigin de fala naw di kɔntri. Ɔlman go de go bla bla. As dɛn se, pep, naw di gem dɔn stat. Yu na yu 5 years dɔn bigin, se dɛn gi yu, yu si di chenjis dɛn go bigin de go, bikɔs di pipul dɛn aydia dɛn fil se dɛn de go. Bɔt rimɛmba, as a de se, di pipul dɛn de tink se yu de tɛl dɛn sɔntin we dɛn nɔ bin ebul tɔk, bɔt dɛn bin no ɛn dɛn fɔgɛt fɔ se am. Na bikɔs dɛn rimɛmba naw, they are coming now fɔ se, wɛl, wi want fɔ du dis, bɔt yu nɔ de gri bikɔs yu dɔn tɛl dɛn. Bɔt yu de tray fɔ se, nɔ, nɔto so a bin se, na so. So let reality be based on the development of a nation. Mek a go lɛf am so, lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn, lɛ wi lida dɛn kɔntinyu fɔ tink wise. Thank you, sir, very much, and you for your great effort. May God bless you, sir. Thank you. Thank you very much, us friend. You're welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Alpha and thanks to us friend fɔ dɛn kɔntribyushɔn tide. Yes, it's time well spent. Lɛ wi mek am kwik, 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 kwik wan. If yusɛf tink se yu gɛt sɔntin fɔ ad, if sɔntin pas na yu radar we nɔ ivin pas na wi yon radar, ɔ we a nɔ le na tebul, because a lot of things happen, bɔt we a nɔ le na tebul, yu gɛt di opportunity naw. Yu gɛt di opportunity naw fɔ kɔl. Wach na di grin sɛkshɔn, di nɔmba dɛn de skrol de if yu want fɔ bi part of the program. Oke. A nɔ no if yu si di vidio. This is not the first time we on the OSD Mustard Parade, we di OSD dɛn dɔn ripit am, nɔto wan tin. Dis na anɔda wan we wi si we de se dɛn de sav the government of the day. Ɛn i bin gɛt fɔ du wit dis dɛmɔnstreshɔn. Yɛs, yu gɛt fɔ boost the morale of the officers dɛn. But again, I don't know. Dis OSD unit ya. Wi gud? If wi gud, lɛ wi de lɛf ya o. A nɔ no if Daniel sɛf de wit wi. A de luk fɔ am wan tin. Bikɔs we yu si di layn de kwayɛt, a min se a lɛk dat. A nɔ no if i de wit wi. Albert Lansana, wi criminal justice professor, i se i si di video and it was ridiculous, to say the least. Oke. Wi no se wi gɛt co-panelist dɛn on Saturdays or every other day, but mostly on Saturdays. Wi dɔn gɛt di wan. Yɛs, Umar. 5 minutes, sir. Yes, thank you very much. Mi, a nɔ gud. Yu no, a rayt smɔl tin na di kɔmɛnt earlier. A de aks mi fellow brothers and sisters, Sierra Leoneans dɛn, wɛda yu na APC ɔ SLPP, be honest with yourself. Fred Gɔd, bikɔs yu de go ledɔm na os, yu put yu ed na yu pilo. Na yu wan gren di pilo de tɔk to. Be honest, and this is not about Maada Bio. Ladies and gentlemen, dis na bɔt wi, wi di pipul. Maada Bio na pat ɔf Sierra Leone, bɔt wi di pipul, wi neshɔn. Tink bɔt Sierra Leone. Where in the world, lɛ ɛnibɔdi du ɛni risach ɛniwe, we prɛsidɛnt jɔs de grap nɔmɔ on in yon? I nɔ tɛl di kɔntri natin. Dɛn jɔs de se i go visit. 14 dez, bum. 15 dez, bum. 20 dez, bum. Nobɔdi nɔ no. Dɛn jɔs de se i go visit. Wɛl, dɛn if na mɛdikal liv, i oke. I pap bikɔs wi no se wi nɔ gɛt, due to dɛn yon rɛklɛs, di tu pati dɛn we dɔn rul wi frɔm 19 Jubilee, dɛn yon rɛklɛs, dɛn nɔ ebul bil a mɛdikal fasiliti fɔ lɛ dɛn gɛt mɛdikal tritmɛnt de. So i oke. Bɔt tɛl di pipul dɛn se di prɛsidɛnt nɔ de tɔk. I go sik mɛdikal atɛnshɔn. Bɔt yu nɔ go tɛl di pipul dɛn se di prɛsidɛnt go on a private visit. Why? Visit on what? Ladies and gentlemen, dis nɔto minista. Dis na di prɛsidɛnt. Dis na father of the land. Way dis man fɔ jɔs de du tin dɛn lɛk dɛn way ya? Way i fɔ jɔs grap nɔmɔ i go? Nɔto vakeshɔn. If na vakeshɔn, wi ɔndastand dat. Wi nɔ styupid. Lɛ pipul dɛn de tɔk to wi lɛk se sɔm ɔf wi nɔ ivin sidɔm na klas 1. Nɔto vakeshɔn di man de ɔn. If na wok, if usay i de wok de, way i nɔ sidɔm na Salone? Donald Trump, we bin gɛt korona, we i de na Walter Reed, i bin de wok. Oke? Di man nɔ fɔ de jɔs de jomp frɔm i kɔmɔt. I dɔn du dis in di fɔs ia. Lɛ wi gi Ernest Koroma. Ernest Koroma nɔ wan de lɛf Salone fɔ 14 dez. I nɔ wan de lɛf Salone fɔ 18 dez. Lɛ wi tɔk da trut de. I nɔ wan de du dat. Dis gay nɔ gɛt wan rɛspɛkt fɔ Sierra Leoneans dɛn. I kin kia lɛs abawt Sierra Leone. Dis gay nɔ rigad Sierra Leoneans as natin. Na lɛk we yu de si ant, yu mas am na grɔn. Na so Maada Bio tek Sierra Leoneans dɛn. I nɔ kia abawt wi. Us prɛsidɛnt we de de na in kɔntri, we tin dɛn lɛk dɛn way ya de kam, dɛn gɛt protɛst 2 wiks ago. Pipul dɛn de du dis. Yu no wat? Frɔm ɔl dis blak women protɛst pas las mɔnt, sho mi ɛni siriɔs tin we dɔn apin na Salone, frɔm Joe Biden to di prɛsidɛnt we mi dɔn mit ɔp na ya. A dɔn go ɔl di we, a de go as far as Ronald Reagan. I de kam na, i tɔk to di neshɔn. I de du am durin di tɛm we i de gɛt di rɛgyula prɛs kɔnfrɛns in di aftanun. I go kam de tɔk, ɔ in prɛs sɛkritɛri go tɔk. Bɔt watɛva we de go ɔn na di neshɔn, i nɔ du ɛnitin. Ɛnitin we de go, i nɔ kia. Dis gay, i kɔmplitli gɛt a kɔmplit total disrɛspɛkt fɔ dis neshɔn. Naw wi kam naw to di mɔni we dɛn de tɔk bɔt. If na mɔni we gɛt fɔ du wit sɔntin to usay de, na in mek wi gɛt Foreign Affairs. Yɛ, dɛn gɛt State Department. Ɛn dɛn ivin dis go we Nancy Pelosi travul, State Department tɔk bɔt dat. Bikɔs na dɛn de wok ɔn dɛn tin dɛn de. If a rɔng, ɛnibɔdi we no kɔrɛkt mi. Bɔt dis gay jɔs de du, dɛn de tek mɔni. Na, a bin dɔn tɛl pipul dɛn trade. Maada Bio de fɛn we fɔ ɛskep di tɛm we dɛn go se di inkwayri. Na in mek most ɔf in mɔni, i de gɛt am pan per diem. Na in mek i de travul dis bɔku. Na de dɛn de gi am di mɔni. So tumara, tumara, yu yɛri wetin i bin tɔk trade na 98.1. I se i nɔ no. In na di prɛsidɛnt ɔf di kɔntri. I nɔ no nɔmɔ se we i rɛdi fɔ go sɔmsay, i nɔ de put an pan chɛk. Lɛ dɛn jɔs de rayt am, in go. Na so i tɔk na 98.1. I dɔn bigin de le fawndeshɔn fɔ in krukish we dɛn kɔl. Na dat i gɛt fɔ yuz as in difɛns. Na wetin di kɔnstityushɔn, i nɔ no. In jɔs se i de go sɔmsay, di wan dɛn we gɛt fɔ ɔganayz dat, dɛn ɔganayz, in go. I nɔ gɛt an de. Una go aks dɛn. I dɔn bigin de le di fawndeshɔn. Na in i de pas so. Naw lɛ wi kam pan dis kɔnstityushɔn. Mi APC brɔdas ɛn sistas, wi dɔn tɛl una dis, bɔt ɛnitɛm we wi tɔk, e, way yu de kɔl wi de? Bɔt wi nɔ styupid. Una nɔ akt lɛk se wi kres. If dɛn tin ya we dɔn de go ɔn, una dɔn de na da ples de. First of all, na APC prɛsidɛnt, na in put dis trɔbul pan wi. Dɛn OSD, SSD, ISU, na Siaka Stevens na in kam wit dɛm. Na Siaka Stevens na in kam wit dɛm. Na APC pati na dɛn kam wit am. A nɔ kia if na bin wan pati, SLPP bin de insay de, bɔt di nem we bin de as di pati na APC. Na APC na dɛn kam wit dis OSD pipul dɛm. We dɛn kam wit dɛm, dɛn de kɔl dɛm ISU. So dɛn go to SSD. Naw whatever crap dɛn de kɔl dɛm. Na Siaka Stevens kam wit dɛm. Na APC. Dɛn wi de tɔk bɔt dis kɔnstityushɔn. If una de klem se una kia bɔt Sierra Leoneans dɛm, SLPP nɔ kia bɔt Salone, Maada Bio nɔ kia bɔt Salone. We una bin de de fɔ 10 ia, way una nɔ bin luk into dɛn tin ya? Way una nɔ bin luk into ɔl dɛn tin ya? Dɛn tin ya we wi de tɔk bɔt naw so, bikɔs ɛnitɛm we sɔntin bad apin na Salone, usay wi de pɔynt am? Kɔnstityushɔn. Di sem kɔnstityushɔn, na de wi de pɔynt am. Una de de fɔ 10 ia. Ɛn ivin una yon tɛm, dɛn ivin atɛmpt, dɛn spɛn $8 million. May God rest that poor man in soul, Justice Kawa. Ernest Bai Koroma sɔfa da man de, mek da pa de waka ɔl ova da kɔntri de fɔ kɔlɛkt aydia ɛn infɔmeshɔn ɛn put tin dɛm togɛda. Onli fɔ lɛ da pa de fes da tin de bifo am. I pul wayt pepa, i sɛn gbere to dɛm. Agbu Jalloh na AYV fɔ go kɔndɛm di pa in gud wok. Na in wi de si so. Na in wi de si so. Na ɛnitin we i tɔk, aw yu go go tɔk commission of police, fɔ tin dɛm we dɛn dɔn put 1964, ɛn di kɔnstityushɔn dɔn tɔk am ova ɛn ova. Ivin Abbas Bundu, a dɔn yɛri we i dɔn tɔk di sem wɔd we Alpha tɔk so. Se ɛnitin we kam nɛk ɛn nɛk to Public Order Act ɔ ɛni ɔda tin, di kɔnstityushɔn de surpass am. Di kɔnstityushɔn de kam ova dat. Why then, if di kɔnstityushɔn se pipul dɛn fɔ protɛst ɔ dɛn nɔ nid, una rid am, una tɛl wi, dɛn nɔ nid pamit, why wi kɔntinyu fɔ de go into dis Public Order Act? Why wi kɔntinyu fɔ de go into dis 1964, 1965 Public Order Act? Ɛn dɛn dɔn tɔk am klin se di kɔnstityushɔn ɔlwez fɔ mas ova di Public Order Act. Why wi nɔ go yuz dat? Bikɔs wach, di wan dɛn we de kɔmɔt tumara, nɛks tumara, Mɔnde o, se dɛn de kam tɛl Siaka Stevens tɛnki, kɔz a nɔ si Maada Bio. Yu de si dɛn de gi dɛn di pamit. Dɛn go gi dɛn di pamit ɛn dɛn go mek am luk nays lɛk se, o wɛl, dɛn bin aks wi. Bɔt mi ɛn yu no se wɛda na APC de na pawa o, SLPP de na pawa o, ɛnitɛm dɛn se dɛmɔnstreshɔn, ɛnibɔdi we tinap fɔ go agens di sitin gɔvmɛnt, a nɔ kia wetin yu de aks fɔ, dɛn nɔ de gi yu am. Dɛn nɔ de gi yu am. So no nid nɔ de fɔ ivin rayt dɛn tripul. Dɛn nɔ go gi dɛn. Na ɔnɛs dɛn tɔk se tumara dɛn de wɛr ashɔbi, dɛn de wɛlkɔm Maada Bio, wi want pamit bikɔs wi gɛt fɔ tinap. Wi de tinap pantap wata te rich na Lungi. Yu go si di pamit. Yu go si di pamit, dɛn de print am. So wi no wetin dat de fɔ. Nid nɔ de fɔ aks dɛn bikɔs wi no di ansa. Dɛn nɔ de du am. Bɔt if na sɔmtin we na sɛlibreshɔn ɔ rɛkɔgnayz di prɛsidɛnt fɔ whatever, di pamit de kɔmɔt. So wi de si aw dɛn pipul ya, bɔt we APC nɔ de na pawa, naw dɛn de kray ɔl dis tin. Una bin de de. Una bin fɔ dɔn ɛp wi di masis dɛn. Una nɔ bin no se sɔmbɔdi lɛk Maada Bio gɛt fɔ kam? Una nɔ bin no se sɔmbɔdi lɛk Maada Bio gɛt fɔ kam, i go yuz da sem kɔnstityushɔn de, i wok ova wi lɛk aw i de waka pantap pepa? Wɛl, na in wi de si so. Bɔt naw yet una go tɛl wi se, wɛl, wi nɔ de de egen. Bull crap. Yɛs, una nɔ de de egen. Bɔt wach, lɛ Samura kam. Lɛ Gɔd, na in mek a de ɔlwez se, mi de pre to Gɔd, lɛ APC sidɔm na pawa. Yɛs, a want lɛ APC kam 2023. Dɛn nɔ de chenj am, Triple A. Dɛn nɔ de chenj am. Yu dɔn tɔk am na, dɛn ɔl na wetin sut dɛn kɔmfɔt. I gɛt fɔ sut dɛn. I jɔs tan lɛk we yu de go tɛl, if yu tɛl ɛni pan dɛn tu pati ya, ɛniwan we sidɔm, yu tɛl dɛn fɔ chenj dis constitution in entirety, chenj di ol tin, i go tɛl yu se, "I'm not a suicidal." Dɛn tɛl se a wan kil misɛf. Way a fɔ chenj dis tin? Way a fɔ chenj di kushin bɛd we a ledɔm pan fɔ lɛ a go gɛt bod bɛd? Dɛn nɔ de chenj am. Samura nɔ go tɔch am. Ernest Bai Koroma nɔ tɔch am. Na Siaka Stevens dɛn ɔl na dɛn wok wit dɛn rɔbish ya. Ernest Bai Koroma nɔ tɔch am. I nɔ tɔch am fɔ 10 ia. I nɔ tɔch am. So na APC dɔn tɛl wi. Na dɛn ɔl, bɔt una dɔn, na APC na di People's, usay una bil People's Party? Una de de fɔ 10 ia. Dis rɔbish bin sidɔm de. Way una nɔ bin luk into ɔl dɛn rɔbish tin ya we Maada Bio de kil wi wit so? Una chenj am. Ɛn una mek di atɛmpt. At the end of the day, una west $8 million ɛn natin nɔ kɔmɔt biɛn de. Dɛn naw una want, nɔ. Lɛ Gɔd ɛp wi, mi brɔda. Na in dat. All right, thank you very much, Umar. Wɛl, a tɛl yu se on Saturdays, wi gɛt wi tu co-panelist dɛn. Di wan bin dɔn kam in. We na in kɔmɔt na do so, lɛ wi kam wit di ɔda wan. Yɛs, Ezekiel, 5 minits, sa. Hello? Yu de layv, sa. 5 minits. All right. Thank you so much, Triple A. Yeah. Sierra Leone. Wɛl, a tink yu bin bigin fɔ definitely gi sɔm infɔmeshɔn to di yɔŋ pipul dɛn. I vɛri difikɔlt. I vɛri difikɔlt we i kam to dis protɛst ɛn di kɔnstityushɔn ɛn whatever de apin, yu no. I mean, a tink few days ago, a bin de agyu wit sɔmbɔdi, se, wɛl, wi stil nid pipul dɛn fɔ kɔz di nɔys, fɔ lɛ chenj apin. Bɔt i rili difikɔlt, i rili difikɔlt. So mi advays we a de gi to pipul dɛn we dɛn de de, mek yu jɔjmɛnt, wetin yu want fɔ du. Yu fɔ definitely no se we yu go awt de fɔ protɛst, yu de put yu layf out there bikɔs di polis dɛn rɛdi fɔ gɛda una ɔl. So na dat ɔlman fɔ gɛt na in maynd. If yu want fɔ go out there ɛn protɛst fɔ lɛ chenj apin, na fɔ definitely rɛdi fɔ di outcome, bikɔs di outcome go bi se dɛn go drag una ɔl to Pademba. So, ɛn wi no naw, apart frɔm pipul dɛn we dɛn gɛt nem, we yɔŋ pipul dɛn go na da ples de, fɔ lɛ dɛn pul una de na prɔblɛm. Yu no, so mek da jɔjmɛnt. Think about it before you go out there. Mi, di ɔda pipul dɛn we a want fɔ tɔk to, na di pipul dɛn we dɛn de insay APC, di yɔŋ pipul dɛn we una de insay APC. A tink tɛm fɔ dɔn rich, lɛ una bigin aks Sylvia Blyden. Yeah, i dɔn de gi awt a lot of comments, and most of the comments basically de agens una pati. Ɛn a nɔ si ɛnitin so far. I mean, obviously, a nɔ si ɛnitin we de query dis gɔvmɛnt frɔm di tɛm we dɛn push am to Pademba we i kɔmɔt. Ɛvritin dɔn layn ɔp. It seems like all mellow with the SLPP now. It seems so mellow, you know. A nɔ se in na SLPP o, bɔt yu nɔ de si di wrongs anymore we dis gɔvmɛnt de du, yu no. Most of in warning is about, hey, nɔ se ɛnitin agens dis gɔvmɛnt unless yu fala di lɛta. We yu no se dɛn nɔ de fala di lɛta, bɔt na yu we yu want fɔ kɔmplen bɔt wetin de apin to yu, na yu i de lɛkchɔ fɔ lɛ yu fala di lɛta. Meanwhile, dɛn we dɛn de in pawa, dɛn nɔ de fala di lɛta. I nɔ de mek ɛni mɛsej bɔt dat. Yu no, if yu definitely want tɛl wi se yu de fɔ ɛkspoz di trut, di nekɛd, di tin dɛn we pipul dɛn de du to lɛ di masses si am, dɛn yu fɔ du am fɔ ɛvriwɛ. Du am fɔ di gɔvmɛnt, fɔ agens di gɔvmɛnt we de du am, we ɛvribɔdi de si. So dat wi go no se, yɛs, yu stand fɔ di trut. Di trut nɔ fɔ bi nɔmɔ wɛn pipul dɛn we di tin de prɛs, we dɛn want fɔ, yu no, sho dɛnsɛf se, nɔ, dis i nɔ fɔ kɔntinyu fɔ apin to wi. Na de tɛl yu de kam ɛn decipher dis kɔnstityushɔn. Way yu nɔ de decipher dis kɔnstityushɔn to di prɛsidɛnt? Luk at di raping naw we de apin. Kam awt bay, lɛ yu ɛksplen wetin na di truthful tin dɛn we i rispɔnsibul fɔ dis, fɔ de jɔs rep di kɔntri lɛk dis, continuously fɔ swindle mɔni awt on travel. Jɔs imajin, yu no, ɛdyukeshɔn we dɛn se na in na di men tin. Wan travul we da pa dɔn travul, ɛn fɔ ivin bil nayn skul, tu ɔ tri skul, nayn skul dɛn, we a de se nayn skul o, na sɔm ɔf di provinces. Lɛ dɛn sho wi us skul dɛn dɔn bil. Yu no? Ɔl di tɛm, ɛvri tɛm we pipul dɛn want mek protɛst agens dis, di Maada Bio ɛn gɔvmɛnt, all of a sudden, na de tɛl yu de decipher dis kɔnstityushɔn. Decipher di kɔnstityushɔn fɔ wi naw. We dɔn faya ivin pipul dɛn we dɛn bin de tray fɔ gi wi di trut bɔt wetin, aw mɔni de go na di kɔntri. I faya dɛn pipul dɛn de, yu no. A nɔ si ɛni infɔmeshɔn frɔm da ɛnd we de kam fɔ sho wi di pipul dɛn, bikɔs yu dɔn sho wi naw se yu na vɛri intellectual pɔsin we kam to gɔvmɛnt ɛn kɔnstityushɔn. Way yu nɔ de du am fɔ lɛ di pipul dɛn si wɛn di gɔvmɛnt de du rɔng? Sho wi am, sho wi am. Lɛ wi nɔ bigin de klasifay yu naw se, my dear, yu de in cahoot wit dis gɔvmɛnt naw. Fɔ lɛ yu, yu no, a nɔ no. Bikɔs fɔ lɛ wi se yu de gɛt smɔl quota frɔm dɛn, nɔto mɔni. Ivin favour, fɔ lɛ yu travul fri, fɔ lɛ yu du wetin yu want fɔ du, yu no, na favour. You know, is that what you're doing for them now? If nɔto dat, oke, lɛ wi si. Tɛl wi di trut ɔf sɔm ɔf di wrongs dɛn we dɛn de du na di kɔntri. Tɛl wi, pliz, pliz. If yu want lɛ wi de lisin to yu bɔt APC dɛn rɔng ɛn sɔm ɔf di tin, di lidas dɛn, wetin dɛn dɔn de du rɔng we yu nɔ lɛk, ɛn naw yu want fɔ stretin am ɔp and all that, do the same thing likewise, so dat wi no se yɛs, na straightforward tin. Nɔ tray fɔ favour yusɛf sɔmwɛ ɛn dɛn yu de tray fɔ mislead wi sɔmwɛ. Pliz, du am across, across. A de invayt yu fɔ na dis forum, lɛ yu kam tich wi mɔ on sɔm ɔf dɛn tin ya, so that we will ask some questions. Please do that. Ɛn APC followers, una we una de fala am, una de aks am naw da kwɛstyɔn de. Una aks am bak. If di kɔnstityushɔn bɔt Kamarainba in rilis wan, afta we dɛn dɔn bel am, naw dɛn dɔn go put am bak. If na so di kɔnstityushɔn se. Go stɔdi dɔŋ de, bak lɛ kam tɛl wi. The man has been in prison forever. You know, yu studiousness on this constitution now, on the all about wetin ɔpozishɔn ɔ pipul dɛn we dɛn nɔ lɛk tin dɛn we de go ɔn, we de kam de sɔfa to wi, du di sem tin fɔ pipul dɛn we dɛn inosɛntli de in prizin rayt naw. Pliz. Pliz. Thank you so much, Triple A. Let God bless you. Thank you very much, Ezekiel. Bala Koroma, thank you for the stars. Fatmata.Conte, thank you for dɛn stars. Memzobi Safa, thank you for the stars. Fɔ wi ɔl we gi stars, tɛnki, tɛnki. Ya. Mabinti. Dɛn stars dɛn we yu gɛt am, Agnes, dɛn ɛp am gɛt am, ɛp am gɛt am, dɛn stars dɛn de de ya. Dɛn nɔ lɛf am bikɔs na dɔn wi dɔn dɔn so. A nɔ want dɛn stars dɛn de fɔ lɛf na ya tide. A nɔ want dɛn fɔ lɛf ya tumara. Wɛn i kin kam to, lɛk, wetin ɛva hang ɔn dis dɛmɔnstreshɔn, pipul dɛn, ɛvribɔdi gɛt wetin i fil bɔt am. Ezekiel, thank you for the stars. Bɔt wetin mi tink, yɛ? Yɛs, na tru se we dɛn kin rayt, dɛn nɔ de gi. So mebi na in mek pipul dɛn nɔ want rayt. Bɔt a de beg yu, yɛ? If yu lɛk yusɛf, stay at home. If yu lɛk yusɛf. Mɛmba da palimɛnterian we bin de ala, "I nɔ go wok, i nɔ go wok, i nɔ go wok." Ɛn? "I nɔ go wok, i nɔ go wok." Mɛmba da palimɛnterian de, ɛn? We di spika bin de fɛn am. I se, "I want to know who is this parliamentarian. I want to know." A se, "O," di palimɛnterian nɔ gri kɔmɔt. Na i se, "Oh, he's a coward." Wetin i ansa dɛn bak ɔf mayk? I se, "Coward lives to fight another day." Lɛ wi bi kawad naw. Yɛ? Lɛ wi sev wi strɛnt fɔ di rayt kɔz. Lɛ wi sev wi strɛnt fɔ di rayt kɔz. Yɛ? Lɛk yusɛf rayt naw. It's hard in Sierra Leone. I agree with you. It's very hard. Bɔt lɛk yusɛf. Be a coward. Sev yu strɛnt fɔ di wan we na di ligal wan. Sev yu strɛnt fɔ am. Sev yu strɛnt fɔ am. Yɛ? Wi ɔlrɛdi ɔndastand aw di gem de ple. Sev yu strɛnt fɔ dat. Wɛn tɛm rich fɔ rɛjista, go rɛjista. If you are happy, then let the ballot box speak. If you are dissatisfied, then let the ballot box speak. Yɛ, bɔt nɔto ɛvritin fɔ tek mek pɔlitiks. Nɔto ɛvritin. Na wi de disayd. If i mɔ na yu, yu go no wetin fɔ du. Ɔ rili no wetin fɔ du. Bɔt fɔ se, "Mi, a nɔ miks sɛf." That's where the problem lies. That's where the problem lies. "Mi, a nɔ miks. Mi nɔ de vot sɛf, a nɔ miks." That's where the problem lies. Na de i lies. Na de i lies. Yɛ? Nɔ lɛf bɛtɛ egen. Dɛn yu go tek yu disishɔn. A tink Daniel, dɛn se dɛn gɛt sɔntin na Edmonton. So na ya wi go lɛf ɛvritin tide. Wi go jɔyn AYV on Sunday, tumara. Mebi na di strayk dɛn go kam tɔk bɔt or what not. Bɔt wi go si. Ɛn wi go de bak on Monday. Go de bak on Monday. Bay Gɔd pawa. Lɛ wi rɛst o, ya? Lɛ wi rɛst. Yu yɛ pipul dɛn we ɔlrɛdi dɛn tɛnshɔn. Pipul dɛn de we tɛnshɔn. Way, bra, na fɔ sɛn sɔntin, yu no se dɛn se di strayk. Di strayk gɛt fɔ apin. Lɛ man bay tu, tri tin put na os. Salon dɛn we nɔto strayk sɛf, dɛn ale sɛn sɔntin. If a se dɛn kam yɛri strayk. Mosdi, tɛnki fɔ dɛn stars. Gɔd ɛp wi. But trust me, Sierra Leone, we are not ready. Wi nɔ rɛdi yet. If ɛvritin we de apin, wi gɛt fɔ miks pɔlitiks insay it, we are not ready yet. Wi nɔ rɛdi yet. Nɔ fil am yet. Wi de pritɛnd lɛk wi de fil am. Sad thing is diasporans. Di wan dɛn we de in gɔvnans naw, di wan dɛn we de ɔpozishɔn naw, we de na diaspora. Wi na di diaspora, a de ripit am ova ɛn ova. Na wi bin sɔpoz fɔ bi di midulman pan dis tin. Wi nɔ de vot. Wi, dɛn nɔ gri lɛ wi vot. Bɔt na wi de sɛn mɔni. Western Union dɔn ɛva gi yu mɔntli mɔni we yu de sɛn? Dɛn dɔn ɛva gi yu? Man, mi we a kin si mi, a se, usay, a nɔ no sɛf se a gɛt da mɔni. Na wi sɔpoz fɔ bi so nyutral. Wi de pɔynt finga pan di judishiari na Salon. Wi, ya, luk wi. Wi nɔ de vot. Bɔt wi nid fɔ ala ala wetin du. So we dɛn kam, dɛn go no se na wi bi o. Na in mek we tɛm kin kam, wetin dɛn go du, dɛn go pul Francis Benke Fala in ol vidio we bin de tɔk di Renaissance movement, we dɛn bin de tɔk fɔ go dɛmɔnstret agens di priviɔs administreshɔn. Dɛn go pul ol vidio ɔf Yusuf Keketoma and the others, we dɛn bin de, we di priviɔs prɛsidɛnt bin kam, we dɛn de se, hey, Ebola tif mɔni, dis ɛn dat, hey, hey. Ɛn naw, na dɛn de rɔn di helms of affairs. So ɔl di wan dɛn we yu de si de ala ala so rayt naw, wetin dɛn de wet fɔ? Lɛ sɔntin go apin, dɛn se, a, bra, na wi bin de tɔk o, na wi bin de na soshal midia, na wi bin de tɔk. Dɛn wetin apin naw? Di wan dɛn we de ala naw, dɛn bigin du di sem tin. Dɛn di wan dɛn we bin de de trade, dɛnsɛf kam, dɛn kam jɔyn wi na di lɔng bɛnch, dɛnsɛf bigin ala pan di wan dɛn we de insay. Ɛn i nɔmɔ wi de pa. Ɛn i nɔmɔ wi de pa. Whereas wi na di diaspora, na wi ebul fɔ spik ɔp ɛn se, no, it is not right. It is not. It is not right. Dis nɔ rayt, dis nɔ rayt, dis nɔ rayt. Bɔt sɔm man dɔn rɛdi naw fɔ go faynans in mɔgej. Until yu yɛri, yu de go faynans mɔgej. Yu yɛri ɔmɔs dɛn transfa? Yu de go rifaynans. Yu yɛri ɔmɔs dɛn transfa? Bɔt o, na yu invɛstmɛnt, ɛ? Na yu invɛstmɛnt. Oke, wi dɔn yɛri. Wi dɔn yɛri, ya? Na invɛstmɛnt dan de fɔ gi yu spes insay. Bɔku man dɛn de rayt naw na Salon pan dis administreshɔn nɔ kech natin yet o. Bɔku man dɛn de we nɔ kech it, dɛn jɔs de taskare ɔp ɛn dɔŋ. De op se i go apin. Ɛ? Bɔku, lɛk aw yu si Dr. Idris Lahai bin ɛksplen am, we insɛf sɛf bin de ɛng de. I de op se i gɛt fɔ apin. We i de de te i nɔ apin, bɔku man te tide dɛn de de, we i nɔ apin bak fɔ dɛn. Dɛn dɛn nɔ gri tɔn bak. Sɔm man kin tɔn bak, i kam pik, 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 dɛn i rɔndɔm bak. I de op se in yon tɔn go kam. Aw lɔng pan da wan de? If wi du am rayt, wi nɔ tink se wi ɔl go ɛnjɔy? Wi nɔ tink so? Una wan lɛ wi ɔl ɛnjɔy. Na jɔs fyu pipul. Fyu pipul. Judge Kamara se, i se, Triple A, year to date, the transaction history of Ria is sorrowful. Sometimes i de wɔnda if i stɔp sɛn di mɔni to Salone, if i go nid tu jɔb. Ɛn ivin at dat, wi mɔni de go de, wi mɔni de, di bɛtɛ bɛtɛ wan. Sɔm ɔf wi nɔ gɛt layf na ya fɔ kriet layf na Sierra Leone, fɔ mek pipul dɛn sɔvayv na Sierra Leone. So wi nɔ gɛt layf na ya. One job after the other. A wik nɔ go pas, pɔsin nɔ go aks yu fɔ sɔntin. I nɔ pɔsibul. Pas if i bi se yu dɔn kɔt tayz o, yu dɔn kɔt am. Bɔt fɔ se wan ol wik pas, nɔbɔdi nɔ kɔl yu fon, nɔbɔdi nɔ aks yu, grit yu. Da gritin de sɛf, yu no usay i de kɔmɔt frɔm. Sɔm man na WhatsApp grup nɔmɔ una de de, na de dɛn de tek yu nɔmba. Na de dɛn de kam kray fɔ. Yu no ɔmɔs mɛsej dɛn wi de risiv, se a nɛtwɔk wi de risiv fɔ di de? A nɔ no if wi nid fɔ chenj wi ɔtometɛd mɛsej. A taya. Do we need to change it? Se a nɛtwɔk wi ɔtometɛd mɛsej, we sɛn mɛsej to wi. Mebi na da wan de de mek naw we dɛn kɔntakt wi, dɛn de kam wit da kayn mɛsej de. Bikɔs wi mɛsej we yu kɔntakt wi, yu gɛt an automated message we de se, "Welcome to Sierra Network official Facebook page. How can we be of help to you? Please leave us a detailed message and we will get back to you promptly." My dear, da ɛp we se, "How can we be of help to you?" Fɔ di de, as dɛn si da mɛsej de, e, Papa Gɔd. Wan tɛm bin de, a bin wan chenj am se, mebi a nid fɔ pul dis, "How can we be of help to you?" Na de nɔmɔ naw dɛn de wɛr am. Lɛkɛ dat. Memzo se wi dɔn enable dɛn so much that dɛn fil entitled to wi mɔni. That is true. Mɔs Dee se na dis i mɛnshɔn earlier, it is the diasporans. Na dɛn de stɛm di pipul dɛn na Salone for their own individual selfish cause. It is a shame. A de tɛl yu, bra. Trɔst. All in the name of wetin? Thinking to se we dɛn kam na pawa, dɛn go mɛmba dɛn, a, na dɛn bɔga de bin de ala ala o, i bin gɛt following so. Ɔlso so, i bin gɛt pipul we de lisin to am. We're doing this for the love, man. We're doing this for the love. Go de bak on Monday. Till we meet back on Monday. Na so Triple A de se, tata. Enjoy your weekend.